Shalom, Erev Tov, ibon uvin, idam dam uvinam? Amasa Lashon Hara chungchang ina sei u, itobang cham Lashon Hara tia ina sei pau chu Pathen lungsetna jal in ina chai tauvin. Tuni lha hung sei ding u hi ahi ahile, itobanga Lashon Hara min nakoma hung sei a, naga ngaipi, angaipa hi ichan a khamur ham, ichan a se ham ti pa chu tuni lha in sei diu hin tin, pan pai ngal leu hen. Mi khat chu Lashon Hara thilse khat asei ahile achangseh kihou thei lou ding chu ana le. Mi khat achangseh ama, amanu chu phatmo dan, hiti tobanga thil phalou abol tia nachangseh a nakihou thei lou ding chu. Chima banga chu Lashon Hara sei khat kiti chu hile mi khat koma, aloi khat koma ahilou le, midang khat koma gasei ngai chu ana le. Chima banga chu mi khat in nakoma thil phalou Lashon Hara ahung sei ahile, nang ga ngaipi. Athusei pa chu na ngaipi a natahsan ngei ngei ahile, amapa thil phalou seipa sanga chu angailhatu, angaipa chu agotna sang jo, aban le, ipi ham, thilse abolpa chu sang jo tia kisei chu. Chima banga chu, Chafetz Chaim, Lashon Hara chungchanga lekha hung jih pa hin, ipi asei em tia ahile, לקבל את הלשון הרע ti chu. איסור מן התורה, לקבל iti phat le להאמין, tahsan. Chafetz Chaim ipi asei em tia ahile, Torah a kona Lashon Hara pa hi tahsan ding, lungchanga lahlutna thilse mi khat nakoma hung sei pa natahsan ding pa chu asur ahi ti chu. Chijeh a chu tubanga naloi ham khat nakoma hunga, loinu nahetna chilai a, Sira ham ti tate. Amanu chu, tuni a umchan chu hiti tobang hi chu, ahilou le thilbol chu hiti hi chu, tia sei ahile, angailhatu chun, nangma chun natahsan ngei ngei ahile, איסור לקבל את הלשון הרע ti pa, chilai a, Torah a kona phallou, איסור, tahsan ding pa chu napalkeh ahin tin, nang le nang gotna pa chu, Lashon Hara seinu sanga gotna pa chu namu tam jo ding ahi tia asei chu. Chijeh a chu mi khat in nakoma Lashon Hara ahung sei jongle, katahsan poi, tia nasei jeng ding tin. Keima Lashon Hara kangainom poi, katahsan poi, tia nadalhah ahile, ahoi pen in tin. Hijeng jongle, tu vel, hita jong, tu vel banga, Lashon Hara jong, mi khat bang chu, ipi ti, mi khat in kakoma thil khat kasei nom chu la, hahsa kasah mama jeng, kaseidoh nom chu la. Hiti tobanga boina pa chu iti kit nai le, hiti tobang chu a case chom kit in tin, chuho bang chu khonunga nangma phatchomna ding, thilpha hung hina ding ahi ahile chu, koi koma naga sei thei ham tia ahile, na Rav te kom ham ahilou le, na Rabbanit nu te kom ham khat na naga che a hiti tobang ho hi, katuh in amanu chun hiti ho thilse titi kachunga ti abol in tia Lashon Hara naga sei a. Hita jongle angailhatu, na Rabbanit nu ham ahilou le na Rav te ham amahon chun nathusei pa chu atahsan lou ngai chu. Atahsan uva ahile amaho jong איסור pa chu apalkeh u, amaho le amaho Lashon Hara tahsanna pa hung nei uva ahile, gotna pa chu amaho le amaho hung kipelut in tin. Chijeh a chu amaho jong nathusei pa chu katahsan poi tia lungthima neilou ahi jeng jongle nangma kithopi theina ding, nangma malama phatchomna dinga chu amahon Lashon Hara chungchang nasei pa chu angai theina khat um chu. Hijeng jongle tua va man theilou a, man theilou ipi ham kamtam man ham ahilou le sei ding hetlou man a, ahilou le ama lunggel toh kitoh lou man a gache a loinu khat koma hiti tobanga chu, thilse naga sei a, naloinu, naga seina nu chun ahung tahsan kha ngei ngei ahile chu, naloinu thusei chun tahsan kha ngei ngei ahile chu, oi va vai tijat um tah khat hi chu. Nang le nang gotna sangtah nakipelut hi chu. Chijeh a chu, mi khat in ikoma Lashon Hara hin tin, ikom khelkhel a hung sei hih jongle ipi ham, mun khat na kin ho vel ham naga potdohna khat na hitia naga che phei ahile, Lampi kah a chu najah pah, mi ni kihouna khat ham thilse aga sei chu naga jah pah, hiti ho vel bang chu natahsan lou hel ding. Tahsan theina dinga kona chu nakiven ngai tina ahi chu. Chukit le, Chachamim hon ipi asei uvem tia ahile, Lashon hara seinu sanga angailhatu pa hi agotna sang dehset ati chu. Iti dan ham tia ahile, mi khat chu abula isei tabang uva, achangseh a kihou lou tina, kihou thei lou chu. Achangseh a mi aseiset thei lou chu. Chujeh a chu, nakoma mi khat in thil phalou, thil hoilou, mi chung thu ahung sei ahile nangman, kipah ta, khuti na, tia, namai, ipi ham, kipah ta nalamtu a, ipi ham, support ta a, thuse seinu chu support ta, ipi ham namai suai tia chu napotdoh sa ahile, thuse seinu chu nangman na support tabang hichu la, nathusei chu adih e, nasei dih e, hichu la tia na support na tabang ahi jeh a chu, chujeh a chu na support jeh a chu aman jong, kathusei hi eilahpeh ho tia, eingainumpeh ho, kathusei eitahsanpeh ho, eitahsanpeh hi la tia, aman jong chun thanopna ahung nei cheh a, hiti tabang lashon hara nakoma ahung sei jing ding, thapa chu anei ahi jeh a chu, nangman aseina dinga tha napeh be ahi jeh a chu, aseinu sanga ngailhatu pa chu, chonsetna pa chu lenjo ahi ti chu gotna pa chu na. Akhuti ahile ipi lo ding ta, mi khat in nakoma lashon hara khat ahung sei ahile ipi nabol ngai. Chujeh a chu, tubang khat a chun loi ham khat hunga thil phalou lashon hara ahung sei ahile, kihetmosah. Ahilou namai suang, tia nuiya ahilou le ipi ham, nathusei chu adih e, kapom e, kangainum e, tia ipi ham support na ding maisu ho, umchan ho, peh da le chun aman jong, kathusei hi eithulah poi tia, ahung nei a, ama jong chu, ipi ham, chuva ti len, thilse aseina kona jong chu, na stop thei chu. Chujeh a chu, mihem in tha kinei dan hi, mihem khat thilse khat abol ding lai jong, nangman, ipi ham maisu a, donlou a iti tabang chu, maisu hoilou a tia na um mai le, kathilbol hi ahoipoi tia mi kihe thei chu na le. Chima banga chu thilse khat min ahung sei got na, na support thei ahile amanu chun, eingailu nai ahilou le kathusei hi atahsan jing nai tia tha, ama le man tha, ama le man alungchang a kilah nua chima bana chu, eiman, imacha in, katahsan poi ti jing jongle emaisu jeh a chu, aseina ding chance pa chu kipepe jeng chu. Chujeh a chu, agotna ding pa chu sang dehset e chu. Chujongle, tubanga chu, naloi khat nakivoppi, loi phatah nanei. Mi khat nakoma hunga naloipa chu ahin sei, naloinu ham chu ahin seiset ta chu. Ahung seiset na ahile, nangin naloinu in thilse abolpa chu nahet mama e. Thilse abolpa chu nahet mama e, ahi jing vanga, mi khat hunga naloinu ahung seiset, athilbolpa adih ahi nahet, hijing jongle, hiti tabang ahung seipa chu natahsan lou ding ahi ti chu. Chupa chu tahsan lou a, naloinu chunga chu thil apha langa namu nalai ding ahi ti chu. Apha langa navet got nalai ding ahi ti chu. Ahi, hinla, tubanga chu naloinu chu nakivoppi loi phatah nanei nalai chu mi khat hunga naloinu ahung seiset nai ti tabang natahsan ahile chu, Torah kona ipi kisei em ti ahile, mitzvah khat, בצדק תשפוט עמיתך tia kisei chu. Nangman, nasopi khat chu thudih a thu tan in ti chu. Nale, ahinla tubang chu mi khat hung jeh a chu, mi khat hunga naloipa hung seiset na ahile chu, namu nem thei a le natahsan tina ahi chu. Nale, naloipa chunga chu thil adih lou a natan tina ahi chu la. Chupa chu Torah kona avera chonsetna napalkeh. Chubou seh chu hilou a, לקבל לשון הרע, tubanga, לשון הרע tahsan lou ding kiti pa jong chu natahsan chu. Nale chupa jong chu chonsetna pa, chupa jong chu, gotna pa chu, nangman nakilah lut tina ahi chu. Chijeh a chu naloi pha khat jong, naloi pha khat hin tin, nangman ama thilse abolpa nahet tah jing hijongle, atah, abol tahtah hijing jongle, mi khat hunga ahung seiset, ahung nakom tah a ahung seiset na le amapa chu, thuseipa chu katahsan poi tia, ipi ham, tahsan lou a, lungchang a, lalut lou a, khasas tilen, ginmo a, hiti tabang a chu koi thei ti chu. Ahivanga, naloipa chu, naloipa chunga chu thil chu apha langa navet ding, apha langa, nangman, nasem ngai ti chu. Akhuti lou a le, ipi ham Torah kona gotna pa chu nangma le nangma nakisem doh thei chu. Akhuti le tekah a tobang chu, essay khat, ipi ham tobang a chu avoda thil natohna ding khat, kamu ta chu. Natohna ding khat kamu a, kanatohpi ding khat chu koi ahi jong kahet kha lou, ama chu ta katoh khom ding ti tate, okay? Katoh khom ding dinmun a um ta, amapa chu itobang mi ham, ipi ham tahsan thei hinam ti hetna dinga, amapa hekhatu, ahekha ho khat koma chu kache a, chilai a pa hi nahet kha am, mi kitah hinam, tia nagadoh a, nagadoh ahile, ipi ham akhat pa chun lashon hara hi jing jongle thil, ahung sei thei chu ana le, tobang a, amapa chu mi kitah ahi, ahilou jongle, ipi ham mi kitah lou hi ati kha tah jongle, ajeh chu ibola, lashon hara asei pa chu nangai thei chu. Ibola ham iti ahile, nangman khonunga nanatohpi ding, nanatohpi ding ahi jeh chu thil etsa, thil, lunggel itobang mi hiam ti nahetna dinga chu kivenna ding, kivoppi theina dinga chu thil etsa nagalah jeh chu. Khat pa chun lashon hara hijongle asei a chupa chu nangai lhah thei ti chu. Ajeh chu khonunga thil ahung phat theina dinga, thil pha dinmun ahung sodoh theina ding, itobang ham kiven theina dinga chu, hiti tobang pa chu, ngailhah thei hi chu. Chukit le tobanga chu mi khat bang chu nakoma hunga thil phalou khat, midang khat ahung sei a, amapa, athusei pa chu dih mong mong, 100% a natahsan ning, 100% a abol mong mong ahi ti nahet tah jing jongle, ipi ham khasas, tahsan tah, athusei pa chu tahsan lou ahi jongle ginmona a pa chu na um thei ahi ti chu. Ajeh chu ginmona kiti pa chu kivenna tina ahi chu. Ana le kivenna dinga, ginmo toh tahsan pa kikhehna um kit chu. Natahsan mong mong nalungthim pua thilse khat chu mi khat in thu khat, thil phalou khat, naloi khat hung, ipi ham mi khat aseiset na ahile, natahsan ahile, namu pei lou chu. Ana le, hijongle khasas iti ahile, amapa chu hi ding ham, hilou ding ham ti tang boina emcha alai tah a na um chu. Ana le, tobanga chu mi khat hung hen lang, chilai a mipa, chilai a minu hi, thil agu ji e mi in a, thil agu ji e mi in a kive, thil agu ji in chijeh a chun kiveng um tia min hiti tobang thu hung sei ahile, thil gu ji, amanu chu thil gu ji atia lashon hara sei chu. Ana le, akhuti le hiti tobang pa chu, thil agu ji tia lashon hara, mi phalou hi tia sei pa chu natahsan ding hilou hijongle, ipi ham, ginmona pa chu nei puma nangman nathil nanei nagou ho pa chu naven ding pa chu hichu athupi chu na. Ahinla itiham khat na, amapa chu gucha pa ham khat chu itiham khat na, paomo lou a, gentheina, kithopina ngaichatna hung nei ahile, hiti tobanga nangma nakithopi kit ding pa chu apoimo hi chu. Ajeh chu, Yehudi khat, isopi khat, lungset ding khoto ding, angaichat nikho a kithopi ding chu, ana le. Itiham khat na amapa chu aguchat lai hin tin hiti tobang min aguchai ti hiti tobang thilse ahung sei a kona chu natahsan ahile itila namu pei lou ding chu, ana le. Namu pei louna bana aman kithopina, asopi a kona kithopina hung ngaichat phat le nakithopi nom lou ding ta chu la, hiti tobang chu, chonsetna sangtah ahi chu la. Hijeh chun min achunga thilse sei khat asei jongle, tahsanna pa neilou a, katahsan poi, nathusei nakam phalou sei pa katahsan poi tia, donlou a hijongle kivenna dinga, amapa ko kivenna dinga ipi ham, kivenna nei puma hiti tobanga chu eima le eima thil, inei le gou pa chu, kiven tup ding tina ahi chu. Ahinla, itiham khat na tu banga mi khat tua, Isur lekabel lashon hara tia kisei pen chu, chilai a asur pen chu, koitabang chunga kisei ham tia ahile, koitabang, chilai a chonsetna, Isur palkeh theina pa chu koi chunga kisei ham tia ahile, Yehudi Torah mitzvot ho jui, mihem hina jal a hung kilha kha thei. Chujeh a chu hiti tabang ho chu, Yehudi Torah mitzvot ho jui, vang khatvei hung lha kha maimai jeh a chu mi khat in ahung seisetna in atahsan kha ahile, hiti tabang Isur, ipi ham, Isur lekabel lashon hara natahsanna pa, lashon hara tahsan lou ding tia kisei pa chu, napalkeh pa chu amaho chunga bou kisei chu. Ahinla, itiham khat na mi khat ase mong mong pha, phalou ving a thilse bol long, mi phalou mong mong, Torah mitzvot ho neged tilen, Torah mitzvot ho thet ding, Sabbath ni jongle, gari ho atai hijong, ahilou jongle, neh le chah theng lou lou, thil ajat jat, thil phalou abol jouse, mi jousen ahet, hiti tabang mi phalou ho mong mong niseh a thil phalou, thil phalou ngen bol ho chu ahi ahile chu, amaho chunga chu, Isur lekabel, lashon hara chepa chu, aumpoi ti chu, Chachamim hon na. Chukit le achaina dinga, Chafetz Chaim ipi asei em tia ahile, lashon hara thucheng kisei pa hi, lashon hara kisei pa hi, tahsan lou ding kiti pa hi, ipi ham, lehatir tilen, agatna ding, asuhnemna ding himhim, asei, agatna ding himhim ahilouleh, le, ipi ham, apalkeh theina ding himhim khatcha aumpoi ti chu. Lashon hara tahsan ding pa hi na. Itih lai hijongle, asur hing, phalou hing. Chepa chu, ahung hil nom in tin, Chafetz Chaim chujeh a chu, le mi khat in, iloi khat in tin, khoilai hin tin, ipotna mun ho vel banga, thilse i Yehudi chung, inam, isopi chung khat, mi khat in thilse a ahung sei hiti tabang pa chu, tahsan lou ding, tijat aum dan, aban asei lashon hara seitu sanga agotna pa athupi dan, tijat aum dan, chepa chu, isei thei chan u hin tin, tijat chu Hashem in jong, ibon uvin, thahatna eipeuvin tin, lashon hara kampau phalou hoa kona, ngaitheina hoa kona, ikitim jou jing thei uva, ijamang jing thei uva, ikituh tang jing theina diu jong Hashem in ibon chung cheh uvin thahatna eipe tahen.